On raconte que le fleuve Djoliba a une mémoire plus longue que celle des hommes et une colère plus profonde que ses propres abysses. Cette nuit-là, quand les eaux du Niger se levèrent contre le village de Ségou comme une armée de spectres liquides, personne ne comprit pourquoi. Personne, sauf une vieille femme aveugle assise près du feu, qui murmura entre ses dents cassées, « Sékou a trahi. Mami Wata vient réclamer ce qu'on lui doit. » Sékou Diarra, le pêcheur aux mains d'or, l'homme que tout Ségou admirait, celui dont les filets revenaient toujours pleins, Sékou avait un secret. Un secret qui dormait au fond des eaux depuis 3 ans. Un secret qui venait de se réveiller. Voulez-vous savoir ce qu'il avait fait? Ségou s'étirait le long du fleuve comme un serpent fatigué par le soleil. Les cases de banco ocre se serraient les unes contre les autres, protégées par l'ombre généreuse des grands fromagers. L'air sentait le poisson fumé et le beurre de karité. Les pirogues dansaient sur l'eau brune du Djoliba, ce fleuve que les Bambara appellent le sang de la terre. Sékou Diarra était beau comme un dieu des eaux. Grand, la peau noire et luisante, les épaules larges des hommes qui tirent les filets depuis l'enfance. À 25 hivernages, il était déjà le meilleur pêcheur du village. Ses prises nourrissaient 3 familles. Les jeunes filles se retournaient sur son passage. Les anciens hochaient la tête avec respect quand il traversait la place du marché. Mais Sékou avait un défaut que tous connaissaient sans jamais le nommer à voix haute, son cœur était aussi changeant que le vent d'harmattan. Ce que Sékou désirait aujourd'hui, il l'oubliait demain. Ce qu'il promettait au lever du soleil, il le trahissait au crépuscule. La parole de Sékou, disait sa propre mère en soupirant, c'est comme l'eau qu'on tient dans ses mains, elle file entre les doigts. Il y a 3 ans, par une nuit sans lune, Sékou avait pris sa pirogue pour pêcher seul, contre l'avis des anciens qui interdisaient de naviguer quand Mami Wata, la déesse des eaux, parcourait son royaume. L'orgueil. Toujours l'orgueil. Les esprits, avait-il ricané, c'est pour les vieillards et les femmes peureuses. Le fleuve l'avait avalé. Sa pirogue s'était retournée d'un coup, comme frappée par une main invisible. Sékou avait coulé. Dans l'eau noire, il avait vu la mort approcher, et puis une lumière, des bras frais comme la rosée, un visage d'une beauté impossible, des yeux verts comme les profondeurs du Djoliba. Elle l'avait sauvé. Laissez-moi vous dire ce qui s'était passé cette nuit-là, dans les profondeurs où aucun homme n'était jamais revenu vivant. Aïssata, c'était le nom qu'elle s'était donné, l'avait porté jusqu'à la surface. Ses cheveux flottaient autour d'elle comme des algues noires, et sa queue de poisson scintillait de 1000 écailles argentées. Elle était Mami Wata, fille du fleuve, gardienne des secrets engloutis. Je te rends la vie, Sékou Diarra, avait-elle murmuré contre son oreille alors qu'il toussait l'eau de ses poumons sur la berge. En échange, tu me donneras ton cœur. Dans 3 ans, quand la lune sera pleine au-dessus du grand baobab, tu reviendras me chercher. Tu m'épouseras. Tu seras mien. Sékou, tremblant de froid et de terreur, avait juré. Il avait juré sur la tête de sa mère, sur les os de ses ancêtres, sur le fleuve lui-même. Puis il était rentré au village. Les jours avaient passé. Les saisons avaient tourné. Et Sékou avait oublié. Non, Sékou avait choisi d'oublier. Car entre-temps, il avait rencontré Fatou, la fille du chef, avec ses hanches rondes et son rire de source claire. Fatou qui lui apportait du dolo frais après la pêche. Fatou qu'il allait épouser dans 7 jours. Mais Sékou ne savait pas que sous les eaux calmes du Djoliba, Aïssata comptait chaque lever de soleil. 3 ans. La lune serait pleine ce soir. Et une sirène n'oublie jamais. Ce matin-là, les filets de Sékou remontèrent vides pour la première fois de sa vie. Il tira encore. Rien. Pas un silure, pas une carpe, pas même un fretin misérable. Les autres pêcheurs le regardaient avec des yeux ronds. Bakary, son ami d'enfance, secoua la tête, le fleuve te boude, frère. Que as-tu fait pour l'offenser? Sékou haussa les épaules. Le fleuve n'a pas de mémoire. Demain sera meilleur. Mais au marché, une chose étrange se produisit. Une vieille femme qu'il n'avait jamais vue, le visage ridé comme l'écorce du baobab, les yeux blancs de cécité, lui attrapa le poignet avec une force surprenante. Elle arrive, siffla la vieille. Celle que tu as oubliée. L'eau n'oublie jamais, pêcheur. L'eau n'oublie jamais. Sékou arracha son bras et s'enfuit. Son cœur battait comme un tam-tam de guerre.
Mais il se répétait, coïncidence. Superstition de vieille femme. Il allait épouser Fatou. Tout irait bien. Cette nuit-là, il rêva d'yeux verts dans l'obscurité. Il se réveilla en sueur, la gorge serrée par une main invisible. Le lendemain, le fleuve commença à monter. Personne ne comprenait. Ce n'était pas la saison des pluies. Le ciel était bleu comme l'œuf d'un martin pêcheur. Et pourtant, l'eau grimpait le long des berges, centimètre par centimètre, comme un prédateur qui approche sa proie. Les enfants qui jouaient près du fleuve furent les premiers à voir. Une femme. Non, quelque chose qui ressemblait à une femme. Elle marchait sur l'eau, ses pieds nus effleurant la surface sans y sombrer. Ses cheveux noirs flottaient autour d'elle comme portés par un vent que personne d'autre ne sentait. Les enfants hurlèrent et coururent vers le village. Sékou, qui réparait un filet devant sa case, sentit son sang se glacer. Car il avait reconnu cette silhouette. Même à cette distance. Même après 3 ans. On n'oublie pas celle qui vous a arraché à la mort. Sékou Diarra. La voix traversa le village comme un coup de tonnerre dans un ciel sans nuages. Tu as juré. Tu as oublié. Maintenant, tu vas payer. L'eau monta encore. Elle atteignit les premières cases, lécha les murs de banco, fit fuir les poules en caquetant. Sékou courut. Voyez-vous, quand un homme fuit ce qu'il a lui-même provoqué, le monde entier devient sa prison. Sékou traversa le village, bouscula les femmes qui portaient leurs calebasses, renversa l'étalage du vieux Moussa le tisserand. Il courut jusqu'à la case du marabout Modibo, celui qui parlait aux esprits. « Elle est là », cria-t-il en s'effondrant aux pieds du vieil homme. « Mami Wata. Elle vient me prendre. » Modibo le regarda avec des yeux qui avaient vu trop de choses pour s'étonner encore. Il mâchait lentement sa noix de cola. « Et pourquoi viendrait-elle te prendre, Sékou Diarra ?» Alors Sékou raconta. Tout. La nuit de noyade. Le sauvetage. Le pacte. Et l'oubli. L'oubli volontaire. Le marabout ferma les yeux longuement. Quand il les rouvrit, son visage s'était durci comme la latérite en saison sèche. Tu as donné ta parole à un esprit des eaux. Ta parole est sacrée. Même toi, tu ne peux pas la reprendre. Mais Fatou. Balbutia Sékou. Je l'aime. Je dois l'épouser. L'aimes-tu vraiment? Ou aimes-tu l'idée d'elle? Le marabout secoua la tête. Celui qui sème le vent récolte la tempête, jeune homme. La sirène viendra. Et elle prendra ce que tu lui dois. À cet instant précis, l'eau entra dans la case du marabout. Fatou trouva Sékou prostré derrière la case du forgeron, les genoux contre la poitrine, tremblant comme un enfant pris en faute. Sékou. Tout le village te cherche. L'eau monte, les anciens parlent de malédiction, et toi tu te caches. Elle s'agenouilla près de lui, prit son visage entre ses mains. Et elle vit. Elle vit la terreur dans ses yeux. La honte. Le mensonge. Que as-tu fait, murmura-t-elle. Et Sékou, pour la première fois de sa vie, dit la vérité complète. Le visage de Fatou se transforma. La douceur fit place à quelque chose de plus froid, de plus dur. Elle se releva lentement, essuya ses mains sur son pagne comme pour effacer la trace de son contact. Tu as promis ta vie à une autre. Tu savais. Et tu allais m'épouser quand même. Sa voix ne tremblait pas, on dit que la pintade qui marche au milieu des poules se prend pour une poule, jusqu'au jour où elle doit voler. Tu n'es pas l'homme que je croyais, Sékou Diarra. Elle partit sans se retourner. L'eau atteignait maintenant les genoux. Écoutez bien ce qui suit, car c'est le cœur de cette histoire. Le soleil déclinait quand Aïssata entra dans le village. Elle marchait lentement, majestueusement, l'eau s'écartant devant elle comme les sujets devant une reine. Sa peau luisait d'un éclat surnaturel. Ses yeux verts balayaient les cases, les arbres, les visages terrifiés des villageois réfugiés sur les toits. Elle cherchait Sékou. Elle le trouva au pied du grand baobab, là même où il avait promis de revenir. Il s'était traîné jusque-là, comme attiré par une force invisible. Le vieil arbre dont le tronc abritait les esprits des ancêtres depuis 1000 hivernages. Tu es venu, dit Aïssata. Sa voix était douce maintenant, presque tendre.
Comme tu l'avais promis. La gorge de Sékou était sèche comme le Sahel en saison chaude. Je ne voulais pas oublier. Silence. Elle leva une main. L'eau autour d'eux se figea, devint lisse comme un miroir. Tu as oublié parce que tu l'as choisi. Parce que ma vie, la vie que je t'ai donnée, ne valait rien à tes yeux. Parce que les hommes prennent et oublient, comme le fleuve prend le sable et l'emporte vers la mer. Elle s'approcha. Sékou recula jusqu'à toucher l'écorce rugueuse du baobab. Je pourrais te noyer maintenant, continua-t-elle. Je pourrais t'emporter dans mes eaux, te garder prisonnier dans mon palais de corail et d'algues pour l'éternité. Certaines de mes sœurs l'auraient fait depuis longtemps. Une larme, une vraie larme, salée comme l'océan, roula sur sa joue de nacre. Mais je t'ai aimé, Sékou. Je t'ai aimé comme seules les créatures immortelles peuvent aimer, totalement, follement, désespérément. C'est pour cela que ta trahison brûle plus fort que le soleil de midi. Alors quelque chose se brisa en Sékou. Quelque chose qu'il n'avait jamais su nommer, un mur qu'il avait construit entre lui-même et le monde. Et pour la première fois, il vit vraiment Aïssata. Pas la sirène terrifiante. Pas l'esprit vengeur. Une femme. Une femme qu'il avait sauvée, qu'il avait aimée, et qu'il avait jetée comme on jette une arête de poisson. Il tomba à genoux. Les larmes qu'il n'avait pas versées depuis la mort de son père jaillirent enfin. J'ai eu tort. J'ai eu tort de promettre ce que je ne pouvais pas donner. J'ai eu tort de t'oublier. J'ai eu tort de mentir à Fatou. J'ai eu tort de croire que ma parole n'engageait que ma bouche et pas mon âme. Il releva la tête. Tue-moi si tu dois me tuer. Je l'ai mérité. Mais épargne le village. Ces gens n'ont rien fait. Un long silence. Le vent lui-même retenait son souffle. Puis le grand baobab parla. Sa voix était celle de 1000 ancêtres, grave comme le tonnerre lointain, ancienne comme la première pluie. Mami Wata, fille du fleuve. Nous t'avons entendu. Nous avons entendu aussi Sékou Diarra, fils de notre fils. Le repentir sincère vaut plus que 1000 sacrifices. La dette existe, mais la mort n'efface pas les dettes, elle les multiplie. Aïssata se tourna vers le baobab. Son visage était indéchiffrable. Que proposent les ancêtres? Qu'ils servent? Pas une journée, pas une saison, mais toute sa vie. Qu'il devienne le gardien du pacte entre les hommes et les eaux. Qu'il enseigne à chaque enfant de ce village le respect du fleuve. Qu'il veille à ce que jamais plus une promesse faite aux esprits ne soit trahie. Sa liberté contre sa dette. Son orgueil contre sa vie. Aïssata regarda Sékou longuement. Dans ses yeux verts passèrent 1000 émotions, la colère, la peine, et quelque chose qui ressemblait presque à du respect. Acceptes-tu, Sékou Diarra? Il hocha la tête. J'accepte. L'eau commença à redescendre. 3 lunes passèrent. Le village de Ségou s'était relevé. Les cases endommagées avaient été reconstruites, les champs replantés. Mais quelque chose avait changé. Quelque chose de profond, comme quand le lit d'un fleuve se déplace imperceptiblement et modifie pour toujours le paysage. Sékou n'était plus le même homme. Chaque matin, avant l'aube, on le voyait marcher jusqu'au fleuve avec une calebasse d'eau de Nil, une offrande qu'il déposait sur la berge en murmurant des paroles de respect. Chaque soir, il rassemblait les enfants du village sous le grand baobab et leur racontait les histoires anciennes, celles que lui avait enseignées Modibo le marabout, sur Mami Wata et ses sœurs, sur les esprits de l'eau et de la terre, sur le prix d'une parole donnée. Il ne péchait plus pour lui-même. Ses prises, toujours abondantes, car le fleuve ne refusait rien à son serviteur, étaient distribuées aux veuves, aux orphelins, aux familles dans le besoin. Les jeunes pêcheurs venaient le consulter avant chaque sortie. Il leur apprenait à demander la permission au fleuve, à remercier pour chaque prise, à ne jamais prendre plus que le nécessaire. Fatou s'était marié à un tisserand du village voisin. Sékou lui avait souhaité bonheur et prospérité, sincèrement cette fois. Car il avait compris, comme le disent les anciens, que celui qui poursuit 2 antilopes à la fois n'en attrape aucune, et que l'amour véritable ne peut naître que d'un cœur unifié. Un soir de pleine lune, alors que Sékou méditait au bord du fleuve, la surface de l'eau ondula doucement. Aïssata apparut, juste ses yeux et son front émergeant des eaux calmes.
Tu as tenu parole, cette fois, dit-elle. J'ai appris, répondit-il simplement. Je sais. Un sourire effleura ses lèvres. Le fleuve te garde dans son cœur, Sékou Diarra. Et moi aussi, d'une certaine façon. Pas comme une épouse. Mais comme le souvenir de ce que l'amour pourrait être, si les hommes savaient le recevoir. Elle disparut sous les eaux. Mais depuis ce jour, chaque fois que Sékou naviguait sur le fleuve, une présence invisible veillait sur sa pirogue. Voilà l'histoire de Sékou Diarra, celui qui trahit la sirène et apprit à servir. On dit à Ségou que le fleuve Djoliba a une mémoire plus longue que celle des hommes. C'est vrai. Mais on dit aussi que le fleuve sait pardonner à ceux qui apprennent l'humilité, car même l'eau la plus furieuse finit par retrouver son calme. La pirogue qui respecte le fleuve traverse toutes les tempêtes. Celui qui donne sa parole donne son âme, qu'il le sache ou non. L'orgueil bâtit des cases, mais l'humilité bâtit des villages. Que les ancêtres guident vos pas sur les chemins de l'intégrité. Que le fleuve vous porte vers vos rêves. Et que jamais, jamais, vous n'oubliez le prix d'une promesse. Car Mami Wata veille. Et l'eau n'oublie jamais. C'est ainsi que l'histoire fut racontée. C'est ainsi qu'elle fut entendue. Et maintenant qu'elle vit en vous, c'est à vous de décider ce que vous en ferez.